Disyembre 21 ti mauding schedule nga impaay ti Commission on Elections wenno COMELEC para kadigiti kandidato iti substitution ti line-up da wenno candidate substitution para ti election 2013. Ti detalye idanon kada tayo ni Press Corps Lerly Bunad. Na ito ding iti Disyembre 21 kas maudi nga aldaw apan nagyaramidan iti substitution of candidate karagiti amin nga agkandidato ita umadanin nga 2013 elections. Maipanggep karaytoy iti ili ti kabugaw pay laeng iti addaan na aramid nga substitution. Madimi kayo tag-speculate pero da kami open kami na tanggap inga na December 21. Yes, adan may sa ti kawayan. DJ pa lang tada substitution na. Dagi da duma withdrawal lang pero walang substitution. Ay kawayan kabugaw rather. Nalpas pay metten iti verification dagiti amin nga listaan iti voters. Ket nangtad iti assurance si COMELEC officer nga nadalusan amin nga listaan iti amin nga munisipalidad. Naikatan iti listaan dagiti pimusay ken saan nga active voters. Actually the final lista yon ongoing the verification ken panagala ti COMELEC Manila dagi final nga listaan ti Ilocos Sur. Last day da tao may alaan namin dito opisina tayo yung final nga listanan kan as soon as ma-verify da nga final day jayan da kami nga Ilocos Sur EO's offices agi print kami ti final nga no na approveran ti COMELEC Manila na datoy da nga ragtata day jayan ti final lista yon han nga magarawon day hanga madagdaganan hanga makisayanin. Naipalagip pa iti naaramid nga command conference iti nagbaitan iti COMELEC, PNP ken security forces once nga sumangbayan iti election period. Iti agdama adapay laeng iti General State ti Ilocos Sur, mainaig iti areas of concern municipalities. Tamadama pay laeng iti monthly assessment da agingga iti panaglepas iti tawen. Lerly Bunag, Core TV News. Sa bali pa nga vehicular accident, dahil ito kita pasamak iti Iliasan Ildefonso Ilocos Sur. Doon sa dinno, duwa nga motorsiklo tina-involbar. Mapapating nga dahil influensya ti arak, dahil tinagmaneho ti motorsiklo, kastamet ti sa kaida. At iti report ti Press Corps ni Sel Benitez. Nadundunor ti naduma-duma pa set ti bagi dagiti agkakasinsin nga Ryan Berason, Riel Berason, Edwin Berason, ken may sapay amanagan Aljon Tabaldon. Kalpasan na dagitoy ket na disgrasya da iti National Highway apaset ti barangay Gungogong San Ildefonso Ilocos Sur, partikular iti mismo Arangtay. Iti investigasyon ti PNP San Ildefonso, agturong dagitoy ti pumabagatan na direksyon usar ti dua motorsiklo aminaneho ni Ryan Berason ken iti pay maysa aminaneho ni Edwin Berason. Ket iti nakadanon da iti nakapasamakan ti aksidente, di tamet ten analos control ti maysa ken ti sumarsaruno pay a motorsiklo ket natwang. Rimwar ti investigasyon dagiti kapulisan nga agpapada dagiti biktima nga adda iti impluensya ti arak. Iti agdama, duwa pay kadakwada iti madama ti medikasyon na iti maysa balay pagagasan. Numampay kasta, agpapada met dagitoyen nga adda ti nasaya at akondisyon. Sel Benitez, Core TV News. Iti sa baling adamag, sagsaganaanin ti Nuestra Señora de la Asunción Parish, ti umadanin nga panagrugi ti simbang gabi. Ngem kinuna ti simbaan nga saan mailimed, nga adu kadagiti agtutubo ti manggungundaway ti simbang gabi, nga makipagsinnarak. Hindi man naman ti report ti Press Corps, James Castle. Saan nga mailibak nga alalaen nga gundaway dagiti agtutubo nga kumita ken agpakita iti misa ti parbangon wenno ti simbang gabi kinuna ti simbaan. Wen dati sa reality saan tayo nga may linged, saan tayo nga may libak nga dagiti daduma aglalo dagiti agtutubo ket so dati gundaway da nga panagsisinnarak ket saan kumaa nga may parbeng nga kasta ta dati ket spiritual preparation tayo nga rod iti panangrambak tayo iti Paskwa. Numampay dagiti daduma kas kinunam itayen nga gungundawayan da nga panagkikinita ket kada tayo nga makaawat, makaammo ti anak ken kay papananday iti nga spiritual preparation tayo iti Paskwa ket napintas met no palagi pantay dagiti anak tayo wenno dagiti kakadwa tayo nga agtutubo. Takadwan na nga maseknan dayto ket dagiti agtutubo la unay. Adu pay dagiti nga ta bilang dagiti agtutubo nga may makimisa ket adu dagiti talaga nga sabali ti panggep da nga umay. Talaga nga dayay agpakita ken pakita.
Numan pa'y kasta, masagsaganaanin iti panagrugi iti simbang gabi, akadaw yan amang rugi iti maikidisi sa iti Disyembre, kas panagsagsagana iti kaaldawan ti Paskwa. Kinuna ni Reverend Father Jerry Avisa ti Nuestra Señora de la Asuncion, nga sipsiputan iti simbaan, dagiti kang runaan nakasapulan ti simbang gabi. Kinunapay iti padi, nga nagbalinen daytoy nga paset iti tradisyon iti Pilipino, no madanunan iti Paskwa, ket isu ti mangipakita iti panagsakripisyo, kasakbayan iti Paskwa. Kastoy nga iti balaag ti simbaan a Romano Katoliko iti publiko. Ket na napintas law na daytoy gundaway nga iyasideg temanen iti simbaan, ket sala ko mga daytoy ko ti panggep tayo nga umay dagiti daduma ngamin ket dapit dagiti kunada nga panata da. Nga tapno makiso nga makimisa dati siyam nga rabii ano siyam nga parbangon ket sala ko mga agpatinggay ti daytay ko natay nga panata ngem ket di kang runaan na ket daytay talaga nga panangisagana tayo met ti bagbagi tayo iti hintay panangrambak met ti panagkasangay ni Apesos nga nangisalakan kat. Iti amin met nga oras ket mangbaybayabay dagiti panakabagi iti kapulisan ket manamnama garod nga ti umadanin nga simbang gabi ket maipaay met laeng iti kasta a suporta. Manipod dito'y Santa Maria, Ilocos Sur, James Castle, Core TV News. Iti umadanin na panagfiesta ti ili ti San Esteban, Ilocos Sur. May sa tiperyaan ti dumaldalan ti inspeksyon, kang runaan dagiti rides amay sa kadagiti pagliwliwaan dagiti ubing. Dahito mismo ti inpakamu ti hepe ti nasaw nga ili, tapno mamentenar ti seguridad dagiti umili, ang mapan ti peryaan. Ti report ti Press Corps, Chris Alicante. Mapasungadan ti panagfiesta ti ili ti San Esteban, Ilocos Sur iti daytoy abulan ti Disyembre. Ken kas panagsagsaganay ti naisang-sangay na fiesta iti ili, na dumadu mga aksyon iti main-inaw. Babayan ti panangidaulo dagiti kameng ti otoridad, tapno magunod ken mamentenar da ti linak ken talna kabayatan ti panang celebrar da iti fiesta. May sa kadagiti kang runaan ken namnamayan nga damay plastar tunggal piyesta ket dagiti kaadday ti peryaan wenno dagiti pasde kapagayayaman ken pangliwliwaan dagiti umili. Iti panakipagpatan ti news ti mismo a hepe ti PNP San Esteban na kunana dumalan dagito iti nainget nga inspeksyon kang runaan ti seguridad dagiti mapan ti peryaan ken kang runaan pa yan dagiti sakay kadagiti rides. Paset dagi iti panakikorpordinar tayo ta sakbay met nga implementar da siguro dagiti management kitain da nga nalayngan wenno dagiti safety measures nga dapat nga lagaden tapno dagiti nga mapanmet makipag ragragsak ken dagitang pagayaman rides nga kunada ket mapagtalinaed dagiti safety da. May naikkarita na kunapay ti hepe nga naingat pa iti panagbantay dati peryaan iti tumunggal rabii. Kaputadaan dagito iti curfew when umiso nga oras sa panangisardeng dati panagayayam. Well, iti panagkipatpatang ko kadagiti maysa nga trabahador da so far ginggadi dan sa pelang iti alas 10 kada ito ita hanpay metunay nga kasdi kaadu iti tao but siguro ito numatadanin iti piyesta as paset magidanggay siguro sumansanog tun dagiti oras iti panagpaayayam da. Kabayatan na iti panagsagsagan na da manarimaan met iti panakikoordina dagiti kameng ti PNP kadagiti na dumadumang opisyales iti kada bumarangay. Tapno mas natalin na ay pa iti selebrasyon aglalo intun dumanon ti kaldawan ti piyesta amang rugin tun Disyembre 22 aging gana 27. Chris Alicante, Core TV News. Kada gito yung kanito, iti mantalgyapan ti kaudyan na resulta ti ayayam, iti National Basketball Association. Dahito iti scoreboard.
Gagayem ken kakabsat, dahil ti pakabuklan dagiti damag anasagap dagiti nalibtag. Akaming ti Core TV News Team iti daytong aldaw. Aldaw iti Miyerkules. No das question wenno reaction nyo. Bisitahin lang ti website ti Core TV, www.stayingcenter.com. Mabalinda kami met kay like ni Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. Well, follow us on Twitter, www.twitter.com/CoreTV10. You press Core kat mabuya dito yung Core TV, can simulcast over 99.7 Core FM. Isentro mo. Tandaanan, 20 days laingin, Paskuan. To'y pagayam yun ang ipadamag. Eddie Calizo. Jingle bell rock, jingle bell swing, and jingle bells